Recuerdan todos a mi Q-Ser, la cual hicimos unos buenos videitos. Ha durado esto, hacha y machete. Y ahora les presento un nuevo modelo, el cual estoy usando y probando en la REN. Señores, esta vez continuamos con Volani. Gente del canal, ¿qué tal? Espero se encuentren de lo mejor y en este nuevo videito vamos a conocer acerca de un nuevo bujecito, una nueva marca que estoy probando en mi bicicleta. Nos hemos metido con este bujecito chino. La marca Volani es una de las que está iniciando en el mundo del ciclismo y tiene una extensa gama de productos de mountain bike. De antemano les aviso que esta masa tiene un muy buen costo y a las prestaciones que nos da es perfecta. A ver, vamos con características breves de todo esto. Pues es un buje de 12 por 148 con un sistema de núcleo micro spline igualito a este. Vamos a tomar el de la Q-Ser y les voy a mostrar. Mismo estado, mismo sistema, mismo todo. Un diseño sencillo, minimalista, pero hermoso. Se siente buena, se siente sólida y de calidad. La construcción de esta manzana en realidad es interesante y muy similar al de la Q-Ser. Mismo material, aluminio, de muy buen peso. Estoy más que seguro que el peso de la Volani es idéntico, porque si más no recuerdo es 305 gramos el peso de esa. Vienen también con sistema clásico de 4 rodamientos sellados para esta construcción y que ruede de muy buena manera. Pues como ven, tenemos 2 aquí en el núcleo y 2 aquí en el buje trasero. El sistema de anclaje del disco es el mismo que vimos aquí, con el clásico sistema de 6 pernos. Pero sí hay una diferencia brutal a comparación con la Q-Ser, pues en el núcleo de Q-Ser encontramos un sistema clásico de 6 trinquetes, pero ojo, de un solo diente. Ahora en Volani encontramos un sistema de 6 trinquetes mismo como ven ahí, pero tienen una diferencia brutal que ahora los trinquetes tienen 3 puntos de clic. Vamos a hacer 2 pruebas de sonido. La primera con Q-Ser, la cual hemos rodado por un largo tiempo ya. A ver, ahora la prueba de sonido con la Volani. Vamos a hacer lo mismo. Productos chinos no son malos por ser chinos, sino que depende del trato que le demos. Tenemos una marca calidad-precio brutal. La compatibilidad de las marcas hoy en día es un tema que todas están generalizando. Puedes encontrar la manzana que gustes y necesitas para tu navecita. Muchachos, la verdad el test drive de ahora está genial. Quiero que lo vean y chequen los buenos madrazos que le di y yo sé dónde darles en el lugar perfecto. Pues vamos a que revisen esas tomitas a ver qué les parece. Bienvenidos al test drive ahora sí de la Volani. Como les dije, estamos testeando ya esta masita, lleva un buen tiempito atrás. Ahora sí podemos darle una conclusión más clara. El suicida que nunca se ahueva las aventuras. El único rider que está disponible los domingos, porque todos están chuchaquis. No, toco mandarina. Esta masita la verdad es barata. Por un precio de 50 barras aproximadamente, encuentras un modelo genial, barato, bueno, suena rico. Hay que picarla. Hoy sí vamos a conocer la Avaflow que tanto se ha visto, pero vamos a darle suave. Se parece al vuelo del Guarro, pero un poco con más dificultad, que es este cerradísimo. Pegalte, ahí puede saltar algo. Oye, ahí es doble, pero hay que venir enculadísimo.
Oh, uy, una bestia que le han hecho. Ven a ver este. Oye. Frenas. Oh. Oye, que tú. Y casi me voy recta. Y sueltas ahí. Y fra. Este sí le damos. Full pedal, full pedal. Cuando tú volteas las cosas así, malos saltos, malas caídas, malos recibimientos, ahí es donde se perjudica. Mi bici está que pide a gritos aceite de cadena. No hay nada alrededor. Lo que nos puede salvar es aceite de carrito. Y aprovechando esta parte de aquí, miren nomás el sonido que se carga volando. Ahí llegué casi. ¡Pilas! ¡Oh! Señores, hemos estado pedaleando y metiendo bastante fuerza ese pedal. Me estaba dando duro, incluso unos pondazos tengo por aquí que casi le llego al shock, al tope, pero no. Uf, se comporta fenomenal. La verdad no necesitas ni gastar millonadas para tener una buena masa. Se conserva re bien, no hay juego en la llanta. Aquí es una forma donde ves jueguito, pero está genial. Qué bien bicicleta. Guarito, nunca nada será mejor que Guarito, porque Guarito sí, años que ya está aquí. Arrecho, zapateada. Ay, casi te me doy contra la drop. Paja en la boca. Ay. Ay, ay, sí le di duro. Duro le di. Perdóname, bici. Vamos. Con todo. No te quedarás. Dale, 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 dale. Ay, llegué con las justas. Es que me quitaste velocidad. Vamos, pista. Pienso que con Volani esta vez estoy felizote. Vamos a ver. Ese es el test drive que le hemos dado esta vez a la Volani. Sinceramente le di algunos cortos en unas, incluso golpeé al desbloquear esos nuevos saltitos en Lava Flow, pero la verdad, como les dije, la masa se siente sólida, se siente bien, rueda bien, suena fenomenal. Algo importante en esta clase de masas, que es la principal razón por la cual todas las personas cambian sus manzanas para que suenen y tra. Muchachos, yo en lo personal me quedo más que satisfecho con la Volani. No ha cogido holgura sus rodamientos, algo importante ahí, pero veremos cómo va avanzando todo esto con el paso de los días y solo el tiempo nos dirá. Y para terminar, señores, este videito, espero les guste. Como siempre, un like, un suscríbete, síganme en mis redes aquí y aquí, y a la siguiente nos vemos.